Hi guys! So welcome to my vlog, new days, new vlog. So ngayon guys, yan, kasama ko yung aking pinsan na si Ayesha guys. So mag-roblox po tayo. Mag-i-steal po tayo guys. So hindi ko na po kasi naaano yun. Ito po yung mga friends ko. Tapos yan. Tapos ito po. Yan. Ay, napindot. Sorry. Tapos dito guys. Dito yan. Meron po tayo dyan. Tapos unti lang po yung aking wala pa po kasi akong robak. Yan lang. Bakit? So yan guys, tinawag lang yung kasama ko. Magkakain na daw. So super unti lang talaga yung aking mga brain root dito guys. Titignan ko lang. Nandito siya guys. Wait. So yan guys, auto-relate tayo guys. Yan. Ano na ako. Nasasabi. What's that? That sounds. Yan. Na fishman na guys. So, tama guys. Go guys. Guys. Magkawin ka. Wait lang guys. Tralalelo tralala. Super guys. Super. Trippi troppi troppa trippa. Oh guys. Ang gaganda. Tiyapin ko yung mga mura lang guys. Tentacolo tecnico. Wait lang guys. Matatapos na ata siya guys. Sorry. Dapat kayo natapos na guys. Tralalita tralala. Super very naman yun? Mura. Tralalita tralala. Belula beluga. So, ibibinta ko siya guys. Baka malibig sa mga ganito. Abilis na at sila. Tralalelo tralala. Saan ko na din ko. Mas mahal pa kasi. So guys, yun. Dito ba yung nagkakawili? Trippi troppi troppa trippa. Tapos dito ako magkakawil syempre. Dito guys, hindi ako malas dito talaga. Independent lang tayo dito guys. Orcalero orcala. Bibinta ko yan mamaya guys. Tapos na Trulimero trulicina. So yan. Bibinta ko yung aking. Ito guys. Bibinta ko. Kasi wala na ako magpapag-video. Pag ganito ulit. Tapos then, super. Ayoko ng mga. Bananita dolfinita. Wait lang guys. Trulimero trulicina. Check. Alas ko naman. Grancello spiritello. Okay yan. Boneca
ang balabu. Bananita dolfinita. Trippi, troppi, troppa trippa. Orcalero, tralalelo, tralala. Rinni, octopusi. Tenta, tenta, I just like it. The Trippi, troppi, troppa trippa. Orcalina, orcala. Guys, Bananita dolfinita. yan. Super pangit naman. Ew. Tralalita, tralala. Crabo moneta. Tralalita, tralala. Squala nana. Blueberrini, octopusi. Yan, nagnakaw sa akin. Guys, puno na yun. Check ko lang. Mga 45 views, guys. Grancello Thank spiritel. you, guys. Thank you for watching, guys. Crabo limonita. Bye.